Assalamu alaikum, kanalımızın görüşleri. Kurtulanız bu Kipsa Vlog. Bugünkü videomuz ısı turalı oladı. Hazır kasımda Azamat ağamız var. Örgelikte Kipsa Vlog turalı söyleyeceğimiz onda. Assalamu alaikum Azamat ağa. Assalamu alaikum. Birinci nöbette görüşlerimizde adres de tündürüş verirseniz. Adres Gerbüs Saud. Münayağımız aşağı mı? Baza terepten geldiğinde veyağımız aşağı mı? Baza terepten gelemiz. Temur yoldan ötkenden geyin. 200 metre ötkenden geyin. Lider metanın tübünde. Aha. Lider metanın kasında. Tak. Mına Darızadan keyin lider metan ya. Alımızda lider metan da jazbam koyuptu. Tam yolun boyuna penablok şağı koyuptu. Gördüğünüz gibi aslında Darıza bine. İşe kiremiz hazır. İşte kuyulgan penabloklar var. Bakalar kança. Kanday uatıptı. Solar turalı. Video devamında ait ötemiz onda. Azamat ağa, penablok, Kipsa Vlog kuyup atkan ekensiz. Oң болсун, шаршамаң, арман, бар болуң. Энди өзүңүздөн бир толугураак түшүндүрүп берсеңиз, канчадан болуп атыпты бахасы? Пенаблоктун бахасы калаң ичинен доставкасы менен 12 000 сомдон. Райондор болсо келисип алабыз, келисимле. Нөкс каласынын ичинде 12 000 сомдон беребиз. Доставкасы менен үйүнө жеткирип берүү кызмети менен 12 000 сомдон. Өзүңүз тийип, өзүңүз сепер бересиз. Тиеп бериберебиз. Тиеп бериберебиз. Егер өзінде машин болса не қалады? Егер өзінде машин болса 11 мыңнан болады. 11 мыңнан. Тиеп беріп жібереміз. Тиеп беріп жібереміз. Так, бұның размері сұраушылар бар. 60, бияғы 30, бияғы 20. Көпшілік ойлайды, 60-қа 20 ма деп амулетилер бар да. Бұл 60, 30, 20. Бұның ауырлығы бір 15 килодай, 15 килодан ам жеңілді ажы. Таңғалып, көріп тұрған келді. Азыр бұл жерде 9000 данадай құйып қойған тайын пенаблок бар дейді. Соның бір 6-7000 данасы кеуіп тұрды. Енді сіз аламыз десеңіз, оған шегім қағанда кеуіп басылайды. Бұяқта сияқты аздыр шығар басыпты. Және де көбейтеміз деп басыпты. Құда қалесе клиентлерге жеткеріп беру ниетінде құйып алдырды. Және айтқандай қалаң ішінде 11 мыңнан бірден салып беретін болсаңыз, егер тастамақты бердесе, үйіңізде отырып шақыра бересіз, 12 мың сомнан үйіңізге апарып береді. Егер сіз районларда болсаңыз, сұрауы мүмкін, мен Шымбайдан ма, я болмаса Мойнақтан ма, Тақтакөпірден ма, Қожелден ма, ол кезде телефон нөмірлеріне байланысып, беймәлел байланыса беріңіз, сұрап көресіз. Сондай сондай менің жағдайым мынандайға келеді, я болмаса машинам бар, түйіп беріп жібересіз бе, я болмаса пәленшетуге алсам, қаншама әкеліп бересіз, дұрыс емес пе? Өзіңіз жай жағдайына қарап тұрып, келісіп. Келісіп, сондай болады. Басқа әзірде бұяқта латоклардан істеп жатырмыз дейді. Оларды ел сенасы анық емес қой, 15. Олардың ел сенасы болады, иә. Енді анық емес. Енді істеп шығарып бастаймыз латокларды. Енді бұл несі қандай бұның? Суға шыдамлы ма? Отқа шыдамлы ма? Отқа да шыдамлы, суға да шыдамлы. Енді бұл ысылықты қыста, жазда ысылықты өткермейді. Ұстайды өзінде. Суылған сондай, суықтан өткермейді. Теріміздей болады да, иә? Теріміздей болады да, балам. Енді бұны алдынан көрдім, мен бұны өргенде кейін сыбап отырмайды екен сыртын. Прям малярка істеп кете береді дейді. Прям малярка істеп кете береді. Олам бір жағынан азғантай эконом болады да, иә? Құрылыс істеп жатқандарға, үй салып жатқандарға. Эконом болады. Эконом болады. Енді бұны қазір жаңа айттық қой размерін, бұның перегородка өлетін нөлдерінен істеп жатырсыз ба? Перегородка олық деген соны лотокпен қосып енді іске қосып жатырмыз. Қазір оның тайыны жоқ та. Тайын. Қазірде тайын адам бар, иә? Тайыны мынау адам бар. Достар, көрген болсаңыз жаңа айтып өткеніміздей тайын пенаблоклар бар. Енді қызықтырса экрандағы нөмірлерге байланыса бересіздер. Мәнзілді видеоның басына түсірдім, көрсеттім, айттым. Түсінбеген сұрауларыңыз болса байланысасыз, мәслихат алмақшы болсаңыз, яки судан өрсем бола ма, яки басқа қылсам бола ма деп сұраушылар бар. Енді шығады да біреу екі тажқыла жақпан дейді, біреу қора дейді, біреу баня дейді, біреу забор дейді. Әркімнің несі әртүрлі ғой құрылысы.
Şu meslekada almakçı olsanız, balans söylüyorsanız bu olaydı onda. Tayını var. Kızıktırsa söylesi görebilirsiniz onda. Ne dostlar, no, yukarıda sesime poiz kuyulatın yerine koyulatın latok. Bulay, örp boğundan kendine aklapka koyu yürmüş. Buna örgün forması boğulatın bolsa, onun üstüne mananı koyadın üstüne. İçine iki armatör tasajı verip de bütonu kıya veredi. Örtüğümüzden sonra en üstüne koyulatın latok. Ne? Bunu ne ilk kaptalı aflapkanın vazifesini atkaradı. Bunun bakasını 12 bin somdan beremen de batırdı. Körüp tuğamasanız bu azı körgüzbege kıyıp koyuptu. Kaleseniz kimge neşe iştup kerek ayta beres kıyıp beredi özü. Aflapka kerek dep äwere bolup jürmeysiz. Tayın aflapkanı aşıp jawıp kurup jürmeysiz. İşine kıya beresiler.